E ta un manera pa nos pa yama danki na sector di turismo, parti di horeca pa ta specifico, pues nos a invita empleadonan di hotelnan, empleadonan di diferente restaurantnan rond di Aruba y nos a organisa diferente sesionnan unda cu nos ta yama danki pero nos a bay mas profundo. Nos a kier a ofrece algo diferente, pues hunto cu Lady Silvani cu ta un artista cu hopi talento, y cu a pasa den un trayecto personal tambe cu el a conta publicamente di salud mental, etc. Nos ta kier a toca e tema eynan tambe di con importante bo bienestar mental ta. Y esey a bin pa medio di letranan di su musica cu lo aparece riba su album nobo, pues tur hende a haya un primicia di esey. Y claro nos a combine cu tambe live sessions cu nos a comparti ora cu tur presente, pero tema kisas cu no ta wordo hopi papia, pero nos ta haya ta importante pa inspira, pa papia di principionan di bida, pero tambe pa toca un tema cu kisas ta tabu, cu ta bienestar mental. Y nos ta spera cu el a toca tur persona di un manera of otro y a inspira. E ta un evento hopi special pasobra cu e musica di Levi Silvani ta enfoca riba bienestar mental. Dus nos kier a crea algo cu nos por duna algo bek na nan. Dus aki ta ta manera un danki, un aprecio pa tur cu nan ta duna. Anto duna nan un oportunidad pa ta den un espacio unda nan por enfoca riba nan mes, kico nan mester pa nan bienestar y pa nan corda siña, pa nan tin e instrumentonan pa nan por keda duna nan mes e bienestar ey tambe y por ta yuda hendenan rond di nan tambe pa tin e bienestar ey. Dus ey ta algo cu nos kier a haci pa duna nan. Otro siman ta Dia Internacional di Turismo, pues esaki ta parti di esfuersonan di luna di september como Luna di Turismo y nos kier gradici tur pa tur esfuerso, pasenshi, pa convivencia durante di e periodo di pandemia y mas cu claro gradici tur y duna forsa y inspiracion durante di e periodo di recuperacion aki cu ta bayendo asina bon. Y un danki na tur cu ta haci esaki posibel. Nos ke duna un danki na tur e personanan cu ta tur dia traha duro, duna hopi na tur e personanan cu ta bin gosa di nos isla. Nos e mester ta algo cu bo, e mester ta den bo curason pa bo duna un bon servicio. Y pa bo tin e amor ey nos ta keda corda tur hende, nos ta bisa bo un danki, pero nos ke bisa nan tambe pa corda stima bo mes. Usa instrumentonan den bida pa bo cuida bo mes, pa asina ora bo cuida otro bo tin bo. Bo por haciele pasobra bo tene den bo curason.